nang litum kayan pua khai lama jolong lama kayan pua khai tatum ke elitum karbi etum ason Tibeto Burman alam mata language si kaningje lapelatum konana sidolo botilake Burma lapen China border long Thailand long lapen ke Laos lapen Borneo long sidok latum lapen alang ni tuhan pilo hopen puke red current kalite Karenni people potahang dat ili tuma Thailand Karbi mikir person si alang ni tumanda alam kaprek atum akhai kaprek amen tala tuman hang dat nasi Karenni people potahang dat kayan potahang dat lapen red current potahang dat athema a origin latum ke red current there a subgroup of red current Karenni people paso arup masih latum han nongge kayan pusita latum arup pi to men ta hopende Karenni people pu yapon dat titi pamo tanili nang than la kayan amunit atum ke Tibeto Burman language si kaningji mati itum karbi itum alamason lapen latum han kayan mate Karenni people puta pudet labangso Kayan Akhei tum nadak subgroup mate kachathak dopik naga tumason au angami thalo thalason dopik lasi latum mama lopote Kayan lawi also known as paduang pu kodola Kayan ka khwang lasondo amge kho Kayan ka daw lason Kayan ka gand Kayan ka khi lason dopik latum chathak pik ro photrok ne do latum alama kile isibet akhai le isibet amene dak khai su ka chathak dopik latum hello Kayan people mate Kayan pu tribes mate akhai khin maung nyot alangli ke tok the hardy paduangs pu ala 1967 a hot ke tok along ke mention mate kelang ponateng pote me hong shon province mate northern Thailand along ke to Kayan Akhei tuman ke paduangs pu hanglong le pu sila alang don Kayan pote Kayan se hangat nai lapen paduangs lapen kaprek alam ala tum ke hanglong le mate itum karbi tum son dimikir bulason bang type si ceplang rong biti lapu paduangs pu hanglote tuman Kayan de Kayan hanglet nai pu si adang ni ketok sita Pascal Kho Thwe walangli 2022 hood member from the land of the green ghost a Burmese Odyssey la so long bang thoke ako la Kayan tu mane paduangs pusi tok to that product si controversy do thu la bangke latest alang itum 2022 se hang pon dat la so la ma product pine controversy to la pen hang long le pu phitame la paduang in his memoir 2022 la so land of the green ghost pulang Kayan pu akhai tum chathang pik la pen pir the thak amuni da tum dat kaprek amuni tum ta me la tum akhai da man chini Kayan Akhei ke goma tum lo pote la pen dak Burma China lapen Thailand Laos Borneo long kami kebang atum to pik nang kelang dum han lasi Kayan Akhei tum chathang barat lapen kopi si chathang ra pate lake ache thok aroi do kopapot lapen la so che thok aroi comment tu pen si swalo ron ba chi lo pate lake ningkan phochok ni ningkan phopen abat ke pachi po lapen la so details ne so video long thani po labang so Kayan ba Akhei tum 1980s pen 1990s ahut penang ke cheke bidolo la pen Burma pen ke katnang atum do piglo Burma to Thailand to Laos Borneo la sonse along kaprek ke katnang do piglo la Kayan Akhei tum pipot ma bale men ke Burma pen ke katge la tum ethnic conflict la pen military regime mate army tum ka cherai det mate ron ke to korjok labang so atum akhai su atum ke katnang dolo la pen penang chijik jamsi dolo non ta nasi Kayan Akhei tum non refugee camp mate Thailand along Thailand border la pen Thailand to Burma border long se refugee camp no don kok lo 1999 pen 2022 ang bong yu ongro abang phu pen kela pa teng pate la bang so akhai Kayan Akhei tum konana se kitu la pen kona aphai si do lo pate la ke Shan state along 90000 Kayin pu state along 20000 la pen Kaya state along 70000 abang so akhai tum non mamat kidu non lang dan sunang la so khai Kayan Akhei atum brass coil mate ache thok aroi ke do akhai atum
latum braskol ke ame thang tum pending sumpot ason sinon ke cepaman dala lapen aso puta kaprek tum research bom no lapen copy post tum kating thang ma polo tangte hadak ka than tap do pic hypothesis pendang lo kaprek mit tapi do pic hadak ka than munir tum adhek tum ki pu ke tiger mate bongkrui ke tek mate bongkrui kating kheng men chepa jok ipan si ache thoklong long ka che phan tu tatai son no adhek tum ge la me thang alo sodom marje chepa mi mate ason manta ki claim pin sudoning pa top phana ki claim pa putet lapen adhek tumangke karbi atum son dukachi top ba mana ron hut bang na pau arje chepalang no mane bang ani nan lok dena pula pen chepa jok ipansi ka claim pa putet sadak lang nanda controversy mate kadinji kaprek dopik lapen bujidam delang no anta sita non ke latum me thang pin nang sumpot aroilu mate teran lo pusi non ke irpon dasi cheng thang pon verlo lapen so arlo tuman ke non kan phopen abat si pailo 2024 estimate ting bate la so khai nanu ma Kayan Akhei tum 2 lakhs abat cholo pusi tang thek ponong lo lapen latum konana sidol bade Burma Thailand lapen Borneo lai lomsi lang non no mat ke kedo ke ong chop lo pusi pu ma hongson lapen bai mai nai soi dim along Thailand along non no mat rong ke thom ben bang Parot trop amuluk mate Kayan Akhei tum ke tourist mane ke lang ki ju tum han kapal Kayan Akhei tum ta oral history mate phi phu pen wang jiralam the mate atumo lunjir hui chethang pik la pen dream pik latum alunjir mate oral history teng bre latum 736 edc Kaya state mate damoso godim long si ke do pu alang tum oral history mate alunjir alamjur la pen ha ke tok ateng pate ban mai nai soi la pen ma hongson along refugee camp ke do tum han ke non la terek re athe hola tourist tum kelang ki ju tum kelang che thor pik la pen dak pensi kaprek local government tum dak pensi revenue mate alip fees la collection bom ale ke do ko jok la tum non da terek re bosi chithang non lang dan sinang la so khai Kayan Akhei tum brass coil mate ache thok aroi ke do akhai atum latum brass coil ke ame thang tum pending sumpot ason sinon ke chepaman dala lapen aso puta kaprek tum research bom no lapen copy post tum kating thang ma polo tangte hadak ka than tap do pic hypothesis pendang lo kaprek mit tapi do pic hadak ka than munir tum adhek tum ki pu ke tiger mate bongkrui ke tek mate bongkrui kating kheng men chepa jok ipan si ache thoklong long ka che phan tu tatai son no adhek tum ge la me thang alo sodom marje chepa mi mate ason manta ki claim pin sudoning pa top phana ki claim pa putet lapen adhek tumangke karbi atum son dukachi top ba mana ron hut bang na pau arje chepalang no mane bang ani nan lok dena pula pen chepa jok ipansi ka claim pa putet sadak lang nanda controversy mate kadinji kaprek dopik lapen bujidam delang no anta sita non ke latum me thang pin nang sumpot aroilu mate teran lo pusi non ke irpon dasi cheng thang pon verlo lapen so arlo tuman ke non kan phopen abat si pai